Puilana hambai yafaro ani mare kising songno ani khabai khukbai khlainai ang o video short kisa khlaimani amoni nahat mungkha amahai phainai 10 tarik November 2019 no sini Dosrot Bobon Supari Bagan Agartala o sini jorani khorang kogrobai blaini bisingti kaisa panda sungsajana thang tongo hingke a panda o joto lokono phaima dengnan bai kobogo sini kokborok no hamjaknai tei kokborok sikirang rok a panda o manjak phainai hingke tei a panda o sini famous thungnuk chwng uram uram chwng waire wai bo khana sini radio rogo amo khana rwjakha awai khlai rwjakha a thungnuk ni mung kha Upil Nahardi kisa a thungnuk bo norokni bwskango phunukjaknai hingke tai sini kwbangma a jagao chwngno swkang puilano topic rwjakha kaisa swngnani bagwi topic wngkha chwng koktun bahai khe swinai hingke a koktun no twinai chini kwbangma sikirang rok swijak koktun 3ta topic tongo hingka chwng a panda o thangkha hingke saimanai tamtamo topic tongmani hingke bahai bahai khe chini sikirang rok sikha amo rokno chwng khwnawui mannai amsukno hambai.